Tuita dih in ah Cin Nem. Sawlna ah Tin Don Vung, Thanlo ah inntek pa mah maw, Pa Vung mah. Tua khit takte Sungpi ah Man Sian Cing, Zingkhak ah Khup Ngaih Mang, Pu ah Thang Khan Tual, Zawl ah Do Sian Thang, Sanggampa Sing Khan Khualte kong piang bangkua, vaipuak inn na tawh lasak ding in ah, bul le teek tua teng hong pulak ing ei. A thumna ah Mang Lian Cingte kong piang bangkua maw. Tuitak Niang Ngaih Lun, Sawlla Sian Khan Huai, Thanlo inntek mah. Zingkhak ah Khai Khua Mang, Pu ah Go Suan, a dangte min na kial lo ahih manin hong sim kei ning in ah, Zawl ah Pa Khup Lam Zo Tuangte a kiman hi vak ei. In tua bang dan in ah tu tung in ah inntuan sagawhna tawh kisai in ah, hong nei naute bul le teek zonsakna tungtawn in tua teng hi in ah, tu laitak lian in zong, amau gamdang om suak in ah, ahi zongin ah hun khat takte zong om suak thei, zong om suak lo thei ahih manin ah, a kuamah khempeuh in ah gimna tawh ahi zongin ah vaipuak nong laksak nading un ah, tua teng inntek tawh kisai in ah bul le teek ka zonna uh tungtawn in ah tuni in ah tua teng hong pulak ing, cih hong pulak nuam ing ei. A le tuni in Pasian in a thupha